Tini donation khaiman hingkai sini monai Jasmine Deborma kami hingkai patni kami ni tai sing ini khaglaiman hingkai bo belai khane bini sori hanya bini kaitha liver thangja khane sing YouTube rogo nukha gabon tini sing khair jagai sini ti prasarung bisingtei sing bono kaitha donation dana hne sing tini kok sablai kha singbo gai meeting bo khalai ka sini society go na society meeting khane pore no sing logi no sing omo kaitha tongui chuja sing dati khane bono treatment khane boge sing boto bairo go bono talangna hini khana ongka ba sing dati khe bini yago sing ge mansak sing yang ni area ni collection talangai sing roilena me apono ini june khai tanglai mata norni society ni mungke tamongkha sini society ni mungkai Sinimari Mukumu Society address singke Horishodor kami abo ke bo kami rabo donation khakjak tongman abo sing abo tini khakmani to অনেক time nangai thanglaiga sing prothom khaklaise jemon prothom sing start theke Asiapara Arjun Sadupara tai Horishodor tai Ramdel para tai School Mura abo ke Asiapara 2 hunjago gai tabuk sing oro haisa poika last to haisa poika sing narian kamio tabuk se potinda sing donation khagai ka daro songke os nongni sinimari mukmani bichingtei oro kangma lokorong bismong tam chatai chanamo song tai tam share khlanyamo song faidingke tini jorarnai sini pakongno beleka hambai faidi sing obono sana thangnai sini saratir brawo sini bukung bara sini dofarok prai 4 lakh something tongo sing obono kok kesarnai sing tini sini mari mukum society nengai sini area osen jotesto 4-5 ta kami osen coverage khlai sing tini collection khlai leke sini bukho Jasmine ni bagai enggak sing obono kok kesarnai sini ti para sarongno bor boba haikino sini bukho Jasmine no tai kebang ma sini tirprawo junggal kotor ngai tanglai rongno bos kango sengte subai mana ni bagai sing lukurung thani obono koinai kebangma bororok hamya sitara be dul jagai tongo kebangma bororok mokle nai tonglayo jaga o mini melarok thung nin kebangma utsob rok khlailai tonglayo obono sing borno okongno khasana mo sing je borbo ei phaidi sing tabuk ti barasa thangsangai sini dok pharongno kelgui tongmarok hoito sini dofani bororok sakhamyangi tongmarok no sing kisimisa sobanani thung hnifono boroni kharo sisa thung tai borok boba haikino sing hai boroni ayang kami rogobo borok sisa layoi borokni kebangma mothani bisingtei kebangma hoito nini society tongo NGO tongo tai club rok tongo borok boba haikino kami-kamio kalek hayai jotono boba haike sobanani thung tai boskango boba haikino sini dokana tisatalan thung asno jotono hambai